Gila ɗum ko gardin. Naam. Minal usuli e pooɓe. Naam. Mu'inatun. Ngardindi noon ne walla. Naam. Fi furu'iha. Cate ɗe alal wusuli yettoyaade. Naam. Ɗum ɗo ko fooɓre lekki ki ngannduɗaa. Naam. So tawii a rewii e fooɓre nde, naam, aɗa yiɗi yaade to cate ɗe, ene wallu ma yettoyaade, a waawat yettoyaade. Naam. Ko njiɗmi haalande ma jooni ko jiidaa e muqaddima oya. Muqaddima ganno ko fi kitaabil itiqaadi. Naam. Mu'inatun li qaari'iha alal muraadi. Naam. Tawhid mo kuccuɗen o, kaalan maami ñaawooje haqqille, ñaawooje sariya, ɗum ko bannge. Naam. Jooni noon ko sariya paaɗen, yiɗmi ko haalande ma inɗe gonɗe e sariya ɗe. Naam. Muqaddimatun, ɗum ɗo ko ngardindi. Minal usuli e lusul. Naam. Woni pooɓe. Naam. Mu'inatun. Naam. Ko muqaddima ne walla noon fi furu'iha to bannge cate to. Naam. Alal wusuli e yettaade. Eyyo. الحكم في الشرع خطاب ربنا. نعم. المقتضي فعل المكلف افتنا. نعم. بطلب أو إذن أو بوضع. نعم. بسبب أو شرط أو ذي منع. نعم. الحكم ñaawoore. Naam. في الشرع to bannge sariya. خطاب ربنا ko ewnaando joomen. Naam. Kala nanɗaa sariya wi ɗum ɗo ko hukmu. Ko hukmullaahi. Naam. Hukmullaahi woni ko Allah haali. Naam. Woni ko Allah ewni. Naam. Ko Allah noddi en. Eyyo. Ko Allah noon noddata ko neewi waɗi ko leƴƴi leƴƴi. Naam. Noddaando wiyeteeɗo hukmullaahi ndu. Al muqtadi. Naam. Ko noddaandu en ɗaɓɓita, ndu ene ñaawa. Fi'lal mukallafi golle kellifaaɗo. Naam. Allah noddude en mbaɗee ni. Mbaɗiree ni, onon hellifaaɓe mbaɗee ɗum. Naam. Onon hellifaaɓe ngoppee ɗum. Naam. Onon hellifaaɓe nawree ni. Naam. Ɗum wiyetee hukmullaahi. Eyyo. To bannge sariya ɗum wiyetee hukmullaahi. Naam. Wonaa ewnaando Allah fof, Allah wiya, "Yaa ayyuhan naasu," naam, tawi woni ko haalde goɗɗum. O wiya, "Yaa ayyuhal ladiina aamanu," tawi woni ko haalde goɗɗum. Naam. Kala nde o wiya, "Yaa ayyuhal ladiina aamanu," walla, "Yaa ayyuhan naasu," pour mbaɗee ɗum ɗo, ngollee ɗum ɗo, mbaɗiree ni, ɗum wiyetee hukmullaahi. Naam. Ko heddi ko Allah ne ewnota ko qissaaji. Eyyo. Omo ewnota, omo haalta geɗe moƴƴe. Naam. Omo ewnota, omo haalana kabaaru darnga. Wonaa hukmu. Naam. Omo ewnota, woni ko haalana kabaaru Makka walla Madina. Wonaa hukmu. Naam. Omo ewno, omo haalana en kabaaru leƴƴi ɓennuɗi, Aad en, Samuud en, naam, wonaa hukmu. Eyyo. Ewnaando Allah firooru, mbaɗee ɗum, ngoppee ɗum, wiyetee hukmu. Naam. Wiyetee hukmullaahi. Eyyo. Al hukmu. Naam. Ñaawoore fi shar'i to bannge sariya. Khitaabu rabbina. Naam. Ko ewnaandu joomen. Ewnaandu ndu noon. Naam. Al muqtadi. Ko ewnaandu ɗaɓɓindu. Naam. Ñaawooru. Naam. Fi'lal mukallafi golle kellifaaɓe. Ewnaandu faade hellifaaɓe mbaɗee ɗum. Naam. Ngoppee ɗum. Naam. Wiyetee hukmullaahi. Eyyo. Uftuna ƴoƴam ɗum. Naam. Bi ɗalabin. Allah noon ko wiyata mbaɗee ko. Naam. Allah so wii mbaɗee. Naam. Fecci ko pecce. Eyyo. Wonen bi ɗalabin ko ɗaɓɓirde yimɓe ɓe. Naam. Aw idnin wonen ko yamirde yimɓe ɓe. Naam. Allah ko wiyata en mbaɗ ko waɗi ko leƴƴi leƴƴi. Naam. Wonen ko ɗaɓɓiran tan yen mbaɗ. Wonen ko dokkuɗo yamiroore ko cakkiɗo tan. Naam. Aw bi wad'in. Naam. Walla tawa ko huunde wallinaande li sabbina sababu. Naam. Allah ne wiya mbaɗee, kono mbaɗee o jogii ko sababu. Eyyo. Aw sharɗin. Naam. Allah ne wiya mbaɗee, kono mbaɗee o ne jogii sarɗi. Naam. Aw zi man'in. Naam. Walla joom kaɗgol. Naam. Allah ne wiya mbaɗee. Naam. Min wi yo mbaɗ haa pari. Naam. Aha. Kono so ɗum ɗo ari wota mbaɗee. Naam. Ngel ɗo ko maani o. Naam. Ko Allah yamiri ko, ngel ɗon haɗa ɗum. Eyyo. Allah wi yo waɗ ɗum ɗo, wi wota waɗe. Naam. Allah wi debbo yo juul, fiila wi woto juul. Naam. Allah wi no juul ko iwi ɗon. Naam. Ko Allah wi no yo juul, kono noon ene, aha, waɗ Allah o ene wonde ko haɗata ɗum. Naam. Kono ɗum, so fiilima alaa heen. Eyyo. Allah wi no yo hoor, naam, ko goonga. Kono Allah ko wi yo hoor ko, o jogi ittat ɗum. Naam. Kono ɗum so fiilima alaa heen. Eyyo. Yamiroore Allah waɗi ko Allah ɗaɓɓiri yimɓe, naam, e ko yamiri yimɓe, e ko wi mbaɗee, kono fawi koye sababu, wonaa mbaɗee tan de. Naam. Ma wona sababu. Eyyo. Njuulee, kono ma waktu yona. Naam. En jogii ko wi mbaɗee, wonde koye sarɗi. Naam. Njuulee, kono calɗi ko ɗee de. Eyyo. En jogii ko wi mbaɗee, naam, wonde koye ko haɗa ɗum. Naam. Aha, njuulee. Naam. Kono mo aldaa e salli alaa heen. Naam. Njuulee, kono keefeero alaa heen. Eyyo. Naam. Jamirooje Allah ɗen ko nii njaayi. Eyyo. Bi ɗalabin ne waɗi ɗaɓɓugol, naam, ko Allah ɗaɓɓiri yimɓe. Aw idnin ne waɗi yamiroore ko Allah sakkiti yimɓe. Naam. Aw bi wad'in, naam, walla ko wallinaa li sababin, sababu de sababu. Ɗum ɗo ene waɗe kono ma dañe sababu. Naam. Aw sharɗin walla ma dañe sarɗi. Aw zi man'in walla, naam, joom kaɗgol. Naam. Ɗum ɗo ko ko yamiraa kono dañi ko haɗi ɗum. Eyyo. أقسام حكم الشرع خمسة ترى. نعم. فرض وندب وكراهة حرام. نعم. ثم إباحة. نعم. أقسام pecce حكم الشرع ñaawoore sariya. خمسة ko joyi. نعم. En mbino ñaawoore haqqilla ko tati. نعم. Haqqilla ko no ñaawa ko tati. Hukmul aqli ko tati. Hukmu shar'i on ko joyi. Eyyo. أقسام pecce حكم الشرع ñaawoore sariya. نعم. خمسة ko joyi. ترى eɗe ɗaɓɓaa ɗo kanje fof. نعم. Eɗe kaale ɗo kanje fof. Eyyo. فرض ko wiyetee farilla. نعم. وندب ko wiyetee ko yiɗaa. كراهة ko wiyetee ko añaa. نعم. حرام ko wiyetee ko harmi. نعم. ثم إباحة ko wiyetee mubaahu. نعم. Sariya yaltaano ɗo. نعم. Kala ko ñaawoore tawɗaa e sariya ko gootel ɗee ɗo. Eyyo. Ñaawoore woodaani taw wonaa ɗe alaa. نعم. Sa defte sariya ɗe pop, pop, pop. نعم. Kala ñaawoore njiiɗaa toon, Eyyo. Ma woni ko fardu. نعم. Ma woni ko nadbu. Ma woni ko karaahu. نعم. Ma woni ko haraamu. Ma woni ko mubaahu. نعم. Kono alaa ñaawoore wonde kam nde wonaa ɗum alaa. Eyyo. Ko ɗe joyi tan. نعم. Kala ko njiiɗaa, ma woni ko fardu. Ma woni ko karaahu. نعم. Ma woni ko manduubu. Ma woni ko haraamu. نعم. Ma woni ko mubaahu. Eyyo. Ñaawoore kam yaltataa ɗo. نعم. أقسام pecce حكم الشرع ñaawoore sariya. نعم. خمسة ko joyi. ترى ene ɗaɓɓe. نعم. Fardu, ko wiyetee farilla. نعم. Nadbu, نعم. ko wiyetee manduubu. Karaahatu, نعم. ko wiyetee makruuhu. Eyyo. Faami? نعم. Haram, e ko wiyetee ko haram. نعم. Woni الحكم ñaawoore في الشرع to sariya. نعم. Wiyetee ñaawoore, wiyetee hukmu. خطاب ربنا. نعم. Ko ewnaando joomen. Ewnaando المقتضي ɗaɓɓindu ñaawdu فعل المكلف. نعم. Ewnaando yoytude golle kellifaaɗo. Ufna ƴoƴam. نعم. بطلب wonen ko ɗaɓɓugol. أو إذن wonen ko jamirgol. نعم. أو بوضع لسبب. Kono ñaawde ko ballinaade kono ko sabi sababu. نعم. Ko ma sababu o heɓo. Eyyo. أو شرط. نعم. Kono ñaawde ko ballinaade kono jogii ko sarɗi. Ma sarɗi o heɓo. نعم. أو ضمن walla joom kaɗagol. Kono ñaawde ene jamira kono jogii maaniw kono haɗaɗe. نعم. أقسام pecce حكم الشرع ñaawooje sariya. خمسة ko joyi. نعم. حكم العقل ko tati. نعم. وجوب، جواز، الاستحالة. Eyyo. Hukmu shari non ko joyi. نعم. Fardun ko wiyetee farilla. Nadbun ko wiyetee manduub. Karahatun ko wiyetee ko añaa. نعم. Haram ko wiyetee ko harmi. نعم. ثم إباحة ko wiyetee mubah ko tati. Eyyo.